Си лъэпкъэгъу дыщэхэ, Адыгэ ITV-м къигъэлъагъуэ Псэлъапсэ ебгъуанэ нэтыным псори фыкъыдогъэблагъэ. Ныщхьэбэ Быж Тамэри си гъусэс. Къеблагъэ, Тамэр. Дауэ ущыт? Еблагъэ куэду фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ. Тамэр уэри иджыпсту Узунейлэ щыӏэщ, Тыркум, Къайсэр Узунейлэ. Абы и электрикыр пеупщӏ. Пыхумэ, мыр езы Тамэр и ягъэӏымэ, электрикыр пэупщӏыным, Тхьэм жиӏэм. Араси, ныщхьэбэ ди темэу къыхэтхар ди лъэпкъ, адыгэ лъэпкъым ижь-ижьыж лъандэрэ илъэс мин бжыгъэ къызэнэкӏа джэгуакӏуэ, усакӏуэ щытыкӏэр, джэгуакӏуэ усакӏуэу нобэм къынэса зи цӏэ, зи щхьэ и тхыгъэ, и усэ къызэнэсахэр Хьэкӏуащэ Андрей зэритхыжамкӏэ дигъэцӏыхухэм ящыщу джэгуакӏуитӏым я гугъу тщӏынущ. Ахэр сэ сыкъызэджэныр Выкхъэ Шуӏибщ, Тамэри Тхьэм жиӏэм Абазэ Къамбот и гугъу ищӏынущ. Икӏи джэгуакӏуэр сэ къызэрызгурыӏуэмкӏэ, сэ джэгуакӏуэм теухуауэ иджыпсту дыкъызэджэнам нэмыщӏынкӏэ, абыхэм нэмыщӏынкӏэ сэ сызэджауэ Нало Заур джэгуакӏуэм теухуауэ джэгуакӏуэ институт жиӏэуи тхыгъэ иӏэщ. Абы къызэрыхэщымкӏэ, джэгуакӏуэр адыгэ лъэпкъым и щхьэ и гукъэкӏыж, и гулъытэ, и тхыдэри, и хабзэри, и бзыпхъэри щӏэблэм нылъихьэсуэ, нэтӏанэ зи джэгуакӏуэхэм гъэщӏэгъуэну зы щытыкӏэ яӏэт. Пщыми, уэркъми, лӏакъуэлӏэшми зыми зыми хущӏимычэу, захуэр сытми, хабзэм сыт къищтэми, хабзэм сыт къекӏуми абдежым ар хэт сыт къилэжьами, ар занщӏэу ирихьэлӏэфуэ, хеящӏэм хуэдэу зы щытыкӏэ иӏэт. Нэтӏанэ джэгуакӏуэхэр нэпсейхэтэкъым. Зы ӏэщӏагъэ яӏэмэ, зы зыгуэрэ ящӏу, сэ сщӏэрэ гъущӏхэкӏ е пхъэщӏэ е сэ сщӏэрэ нэгъуэщӏ зыгуэрэ ящӏу щытми, абы ягъащӏэкӏэ ахъшэ уасэ хуагъэувынтэкъым. Ар зыхуащӏа цӏыхум сыт хуэдэ сыт хуэдиз ахъшэ хуигъэфащэу къаритми, абыкӏэ арэзы хъухьэт, абыкӏэ арэзы техъухьэт. Зы цӏыкӏукӏэ дуней мыстым емыхъуапсэу, захуэм яужь иту, усэ зыхалъхьэфу, занщӏэу гупсысэ жан яӏэу, талантышхуэ яӏэу апхуэдэу зы щытыкӏэ яӏэт. Дэтхэнэ джэгуакӏуэми езым къыхихауэ зы щытыкӏэ иӏэт. Псалъэм папщӏэкӏэ, зауэм, нэгъуэщӏ къэралыгъуэ ди адыгэр щезауэм дей зауэм хэт джэгуакӏуи щыӏэт, къуажэм хьэгъуэлӏыгъуэ езыгъэкӏуэкӏ джэгуакӏуи щыӏэт. Апхуэдизуи зыщхьэщыкӏ. Икӏи аткӏэ мыбдежым мы тхылъым Хьэкӏуащэ Андрей зи гугъу ищӏа тхылъым итам дыкъеджэнщ. Лъэпкъ джэгуакӏуэ усакӏуэхэр. Зы лъэпкъи дунейм теткъым зи ӏуэрыӏуатэ зимыӏэж, зи гъащӏэм ар зыубгъуауэ къыщызымыгъэсэбэп. Лӏэщӏыгъуэ блэкӏахэм абы цӏыху гъащӏэм щӏыпӏэ ин щиубыду къэгъуэгурыкӏуащ. Адыгэ ӏуэрыӏуатэм гъуэгуанэшхуэ къикӏуащ. Лъэпкъым и псэукӏэ пэжыр абы къызэтригъэнащ, ар пхужымыӏэну къулейщ. ӏуэрыӏуатэм хэт пшыналъэхэр япэ зэхэзылъхьар джэгуакӏуэ уэрэджыӏакӏуэхэрщ. Ауэ абыхэм зэрагъэпэщахэр жьэрыӏуатэу зэрызекӏуэм и щхьэусыгъуэкӏэ къыкӏэлъыкӏуэ лӏакъуэхэр абыхэм холэжьыхьыжыр, ирагъэфӏакӏуэ, зыхузэщӏэныгъэ нэс ират, зэхэзылъхьам и цӏэр фӏокӏуэдри, цӏыхубэм зэдай я ӏэдакъэщӏэкӏ мэхъу. Псалъэм и къарур, лъэкӏыныгъэ мыкӏуэщӏыж хэлъыр, къалэнышхуэ игъэзащӏэр куэд щӏауэ псэкӏэ зыхэзыщӏа адыгэ лъэпкъыр усэм, уэрэдым лъагъуныгъэшхуэ хуиӏэу лӏэщӏыгъуэхэм къэгъуэгурыкӏуащ. Лъэпкъ гъащӏэм абы щиубыд щӏыпӏэм зэфӏэкӏ, лъэкӏыныгъэ иӏэм тепсэлъыхьурэ Хьанджэрий мыр итхыжащ. Пасэрей шэрджэсхэм усыгъэр я гъащӏэм, я псэм, блэкӏа я псэукӏэм и гъуджэщ. Абыхэм я щӏыналъэм къыщыхъуам псэ зыӏут и хъумакӏуэщ. Арат ахэр жьэгу пащхьэ щыдэсми, лъэпкъ зэӏущӏэм щыхэтми, я гуфӏэгъуэ гузэвэгъуэми абыхэм я гупсысэхэмрэ я хъуэпсапӏэхэмрэ я унафэщӏыр, арат ахэр къыщалъхум япэ ӏущӏэр, гущащхьэм къыщегъэжьауэ я кхъащхьэм нэсыху я гъащӏэ псом абыхэм ящӏыгъур икӏи я ӏуэхущӏафэхэр къэхъу щӏэблэщӏэм ӏэщӏэзылъхьэжырат. Псо дыдэр мыхъуми, ӏуэрыӏуатэм и тхыгъэ телъыджэ куэд къызэтена щхьэкӏэ ахэр зэхэзылъхьахэм я цӏэхэр деж къэсыжахэкъым. Ауэ ӏуэрыӏуатэм телэжьа джэгуакӏуэ, усакӏуэ зыбжанэм я ӏэдакъэщӏэкӏхэм я мызакъуэу, я цӏэхэри, я гъащӏэм и къекӏуэкӏыкӏаи, я ӏуэхущӏафэ къызэтенащ. Ахэр адыгэ ӏуэрыӏуатэм и гъукӏэгъэсэнхэщ. Пасэрей джэгуакӏуэхэм ещхьу, ахэри нэхъыбэм зи телъхьэу щытар гугъуехьакӏуэ цӏыхубэрщ, пэжыгъэрщ, цӏыхугъэрщ зыщӏэбэнар. Лӏэщӏыгъуитӏым яку дэт джэгуакӏуэхэм я пщӏэр зыӏэтыр, а ехъулӏэныгъэхэр зыщылъагъупхъэр ӏуэрыӏуатэм и зэманхэм ахэм зэрызрагъэужьарщ, ипэкӏэ зэрагъэкӏуэтарщ, литературэм и тхыгъэхэм ехьэехуэхэр зэрызэхалъхьэрщ. Хэбгъэзыхьмэ, абы хэбэкъуэныр, хэлъхьэныгъэ пыухыкӏахэр хуэщӏэныр зэрахузэфӏэкӏырщ. Лӏэщӏыгъуитӏым я зэхуакум адыгэ ӏуэрыӏуатэм телэжьа джэгуакӏуэ куэдым я цӏэ къыщраӏуащ щӏэныгъэлӏхэм я къэхутэныгъэ лэжьыгъэхэм. Абыхэм ящыщу зи цӏэ, зи ӏуэхущӏафэ къызэтенахэр, зи тхыгъэхэр нэхъ хэӏущӏыӏу хъуахэр мы джэгуакӏуэхэращ. Выхъэ Шуӏиб, ныщхьэбэ дыкъызэджэнур, Абазэ Къамбот, Агънокъуэ Лашэ, Пащӏэ Бэчмырзэ, Мыжей Саид, Сыжажэ Къылыщыкъуэ, Хьэхъупащӏэ Амырхъан, Къэжэр Индрис сымэщ. Къызыхэкӏакӏи, гъащӏэр къызэралъэгъуэкӏи, я къэгъэщӏыкӏэкӏи, ӏэзагъкӏи зэхуэмыдэ куэдкӏэ зэщхьэщыкӏ щхьэкӏэ, а джэгуакӏуэхэр гурэ псэкӏэ лъэпкъым хуэлэжьахэщ. Лӏэщӏыгъуэхэм къриубыдэ абы и гъащӏэм и щытыкӏар, къыдалъхуахэр, гурылъ-гурыщӏэ зытетахэр, ӏуэху нэхъыщхьэ къыщыхъуахэр къызэтрагъэнащ, гъащӏэм щызекӏуэ залымыгъэм, хабзэншагъэм ерыщу пэщӏэтахэщ. Зи щӏыхьыр, щхьэхуитыныгъэр зыхъумэжхэр а тхыгъэхэм щагъэлъэпӏащ. Джэгуакӏуэ усакӏуэхэм теухуауэ мы пэублэ псалъэм къыкӏэлъыкӏуэуэ ныджы Тэмэр псалъэр изот. Фи пщыхьэщхьэ фӏы ухъу. Сэри джэгуакӏуэхэм ящыщу Абазэ Къамбот и гугъу къыфхуэсщӏынущ. И гъащӏэм и псэукӏэ хъуам, итӏанэ иуса уэрэдхэм щыщу пычыгъуэ тӏэкӏу-тӏэкӏуи хэту ахуэдэу сыкъыфхуеджэнущ. Зи цӏэр зи тхыгъэ хьэлэмэтхэр лъэпкъым лӏэщӏыгъуитӏым нызэрыхуэсауэ ихъумэ джэгуакӏуэхэм ящыщщ Абазэ Къамбот Мусэ и къуэр. Ар Тэрч куейм хыхьэ Ботэщей къуажэм 1122 къыщалъхуащ. Уэркъ лъэпкъым къыхэкӏа щхьэкӏэ, выгу зэщӏэщӏарэ жэм зытӏущрэ фӏэкӏ зэримыӏэм тепщӏыхьмэ, ар къызэрыгуэкӏ мэкъумэшыщӏэхэм къазэрыщхьэщыкӏи зэрефӏэкӏи щыӏэкъым. Унагъуэр зыхуей хуэмыныкъуэу игъэпсэуныр пщэдэлъ пщэрылъ зыхуэхъуа щӏалэм и щӏалэгъуэм къыщыщӏэдзауэ мэкъумэш лэжьыгъэхэм Зэикӏ зыщидзеякъым, сыт хуэдэ лэжьыгъэхэми хуэӀэкӀуэлъакӀуэу ар щытащ. НапэкӀуэцӀыр сгъэкӀуатэу жысӏэрэ Билгисайрым щыӀухати, зэуэ кӀаси аращ иджы. Къэдгъуэтыжынщ. Ауэ егъэлеяуэ уэрэд зэхэлъхьэным. Ауэ, дэ, къэзгъуэтыжащ, мис. Тэмэм. Ауэ егъэлеяуэ уэрэд зэхэлъхьэным щыдихьэхым, мылъку гуэрхэри абы къызэрыдэпэкӏуэр къыщищӏэм, ар мэкъумэш лэжьыгъэм ӏэпэдэгъэлэл хуэхъуу, и пшынэмрэ и псалъэ шэрыуэмрэкӏэ лъэпкъым хуэлажьэу щӏедзэ. Егъэлеяуэ шыкӏэпшынэр зыгъэбзэрабзэ макъ дахэ зиӏэ уэрэджыӏакӏуэ ӏэзэ. Гушыӏэмрэ ауанымрэ зи ӏэпэгъу джэгуакӏуэр и къуажэм и мызакъуэу адрей жылэхэми щекӏуэкӏ хьэгъуэлӏыгъуэхэм ирагъэблагъэрт. Языхэзри хабзэм тету абы иригъэкӏуэкӏырт, пщӏэ къыхуащӏурэ кърагъэжьэжырт. И анэдэлъхубзэм нэмыщӏ бгырыс лъэпкъыбзэ зытӏущ ирипсэлъэфу зэрищӏэм къыхэкӏкӏэ, ар и гупыр щӏыгъуу нэгъуэщӏ лъэпкъхэм я гуфӏэгъуэхэми ирагъэблагъэрт. Джэгуакӏуэ губзыгъэм псынщӏэу къыгуроӏуэ цӏыху зэхуэсхэм, зэхыхьэхэм ауанымрэ гушыӏэмрэ къалэн ин зэрыщагъэзащӏэр. Абы хуэӏэрыхуэ хъуа абазэми ар ӏэкӏуэлъакӏуэу къегъэсэбэп. Гъащӏэм зыщыхуэзэ цӏыху щхьэхуэхэм ядилъагъу мыхъумыщӏагъэхэр, ныкъусаныгъэхэр, хьэл-щэн икӏэхэр щӏэнэкӏалъэ, дыхьэшхэн абы ещӏ. Ар зыхэтри цӏыхухэр зэригъэнэжэгужэным, зэригъэдыхьэшхыным и закъуэкъым. Ар иужь итщ къыдалъхуахэм я зэхэщӏыкӏ ӏуэху еплъыкӏэ пхэнжхэр зэрызригъэзэхуэным. Ахэр зэрыригъэфӏэкӏуэным, цӏыху нэс абыхэм къазэрыхищӏыкӏыным. Джэгуакӏуэм и ауанри шынэрэ къикӏуэтрэ зымыщӏэщ. Ар хуэгъэзащ жылагъуэм зэрихьэ гъэпцӏагъэм, и хэку щызекӏуэ залымыгъэм, лъэпкъ гъэпщылӏакӏуэхэм я гущӏэгъуншагъэм, мэкъумэшыщӏэхэм ядилъагъу хьэл-щэн ахэр зыгъэпудхэм. Абы зэхилъхьа ауан уэрэдхэм ящыщу ди деж къэсыжахэщ Анзорхэм я уэрэд, Бзыджыжьым и усэ, Къамбот и мэкъуауэхэр ауан ещӏ жыхуиӏэхэр. Гушыӏэ щабэ щӏэлъщ мэкъу къыдеуэ и ныбжьэгъухэм джэгуакӏуэм яхузэхилъхьа уэрэдым. И тхыгъэмкӏи ар зыхэтыр и ныбжьэгъу ӏэмыкӏуэлъэмыкӏуэхэм, щхьэхынэхэм, гуп хэтыкӏэ зымыщӏэхэм заригъэцӏыхужынырщ. Абыхэм ярипэс гуемыӏу псалъэхэри ныбжьэгъухэм я щхьэ ирагъажэркъым. Къагуроӏуэ джэгуакӏуэм къахужиӏэхэм пэж зэрыщӏэлъыр. Наӏуэу пцӏы къазэрытримылъхьэр. И псалъэ жагъуэхэр зыхуэгъэза и ныбжьэгъухэм джэгуакӏуэм мыпхуэдэ мыхъумыщӏагъэхэр къахуегъуэт. И уэрэдхэм щыщу зы пычыгъуэ мыбдеж сыкъеджэнурэ къыпытщӏэнущ итӏанэ. Нэмыс зимыӏэр елъыхъу домэщ. Уцӏыху дэмыкӏуэурэ уи гъащӏэр кӏуащ. Уэ къыбдэкӏуэфыр Мухьэмэдыжьщ. Мухьэмэдыжьыр аргъынэм нэсмэ зыщӏедзэ. Пхъэсампэр дидзэм и ӏэр пегъэж. Щӏакӏуэм ядэкӏуэм нартыху къринэкъым. Сыкъэнэнщ, жери фыз къафӏешэ. Ишыж ямыщӏэу фызыр фӏокӏыж. Къэсшэжынщ, жеӏэри нафӏыдокӏуэ, нафӏыкӏэлъокӏуэ. Нобэр къыздэсым зытхар ямыщӏэу ӏуэрыӏуатэм щызекӏуэ тхыгъэ гъэщӏэгъуэныр Пхъэм и дауэр жиӏэу аращи, щӏэныгъэлӏхэм зэрызэхагъэкӏамкӏэ, зи ӏэдакъэ къыщӏэкӏар Абазэ Къамботщ, зытхар ямыщӏэж щхьэкӏэ. Абы къыщыӏуэтахэм дэтхэнэ зыри щыгъуазэу къыпщыхъу щхьэкӏэ, абы щӏагъыбзэ куу щӏэлъщ. Природэм и тыгъэ нэхъ лъапӏэ жыгыр, мэзыр, цӏыхур псэуным и хэкӏыпӏэ нэхъыщхьэу зэрыщытыр. Хуэсакъыу. Зэрыщытыр. Дыхуэсакъыу ар тхъумэныр псоми зэрыдикъалэныр. ӏэзагъ хэлъу абы къыщыгъэлъэгъуащ. Пхъэр зыдимыгъэӏэпыкъуу цӏыхум зы ӏуэхуи хуэлэжьынкъым. Пхъэр зыдимыгъэӏэпыкъуу цӏыхум зыри хуэлэжьынкъым. Жери пхъэм теухуауэ зы усэм щыщу зы пычыгъуэм дейми къыдедзэ аргуэруи. Зы пхъэ налъэр бэ и уасэщ. Пхъэ гъэсынуэ уэрэдэ сыкъывошэ, уей. Сыкъыпэрашмэ сыфӏамыщӏкъэ. Сыкъыпэрахмэ сыфӏамыщӏкъэ. Гъущӏу ящӏхэр уэрэдэ согъажьэр, уей. Кхъужьеижьти сыкъогъагъэ. Гъэфӏейцейхэм уэрэдэ фызопӏыжкъэ, уей. Щӏалэ пӏыгъуэм сывигущэщ. Гуащэр тӏысмэ, уэрэдэ, сышэнтжьейщ, уей. Зытхар яхуэмыубзыхуу нобэр къыздэсым къекӀуэкӀащ «Дзыгъуэжьищ» уэрэд цӀэрыӀуэри. Зэ еплъыгъуэкӀэ къыпщыхъункӀэ хъунущ мыр сабийхэм папщӀэ зэхэлъхьа гушыӀэ фӀэкӀ зыхэмылъ тхыгъэу. Ауэ уегупсысмэ, хьэкӀэкхъуэкӀэхэм теухуа лъэпкъ уэрэдхэми мыбыи щӀагъыбзэ куу щӀэлъщ. Социальнэ макъам белджылы щӀыболъагъуэ. Уэрэдым къызэрыхэщымкӀэ, а дзыгъуэжьищыр зи мыпщӀэнтӀэпс щыгугъхэщ. ЛэжьакӀуэм бэлыхьищэр телъу къилэжь мылъкур зыгъэкӀуэщ. Ӏэпэлъапашхэщ, арыншами абы ишэч гугъуехьым зэхигъахъуэ хъун щхьэкӀэ къызэрыгуэкӀхэщ. Ӏуэху фӀей зэрахьэм тепщӀыхьмэ, дыгъуэныр гъащӀэ къалэн зыхуэхъуа щыр лэжьакӀуэбэм я пщӀэнтӀэпсыр хьэкъыншэу яфӀэзышх гъэнщӀылӀакӀуэхэм зыкӀи къащхьэщыкӀыркъым. Абазэ Къамбот и Ӏэдакъэ къыщӀэкӀауэ иджыкӀэ абы зыщыгъуазэр зы мащӀэ дыдэщ. Ахэр зэрыхъур уэрэд пщыкӀух къудейщ, ауэ абыхэм я нэхъыбэм гупсысэ куу къызэрыщӀатам, гъэпсыкӀэ нэс зэрагъуэтам, макъам шэщӀа зэращӀэлъым ягъэбелджылы ахэр зэхэзылъхьа джэгуакӀуэм художественнэ талант ин зэрыбгъэдэлъыр. Упсэу, Тэмэр. Мыбдежым гъэщӏэгъуэнуэ мис джэгуакӏуэм зыгуэрэ жиӏэмэ, уэрэдрэ ӏуданэ утыку исхьэнщ жиӏэт, жи ипэм зыгуэрэм ӏэштӏымкӏэ быубэрэжьым нэхъ къищтэт уэрэдрэ ӏуданэ утыку ирамылъхьэмэ. Абы къыпэкӏуэу мыбдежым зи гугъу пщӏа Абазэ Къамбот щӏагъыбзэ хэлъу жи къиӏуэтам икъукӏэ щӏагъыбзэ куу щӏэлъыуэ къиӏуатэт цӏыхум зытетыр, и ущий хэтыуэ. Абы зы а мыхъумыщӏагъэ зыщӏэным имыщӏэ щӏыкӏэ ар игъэувыӏэну а къарур иӏэуэ псалъэкӏэ ар игъэувыӏэфт, пэж дыдэу уеплъымэ. Иджы уэ сэ джэгуакӏуэхэм теухуауэ ӏэджэ жысӏащ, ауэ уэ сыт къыжыпӏын? Джэгуакӏуэ жаӏэмэ, сыт уигу къэкӏрэ, Тэмэр? Мыбы сэ сыкъызэджами, Абазэ Къамбот и гугъу зэрищӏым, зэрытепсэлъыхьымкӏэ къызгурыӏуар араси, лъэпкъыр зэрагъэзэхуэну, лъэпкъым къуаншагъэ хэлъхэр ауан ящӏ хуэдурэ, щӏэнакӏэ хуэдурэ, а ӏеягъэхэр, а фӏеягъэхэр яхэлъ мыхъумыщӏэхэр хагъэкӏыуэ цӏыхур зэрызэрагъэзэхуэным абы телэжьыхьу, ауэ цӏыхухэр ягъэдыхьэшхыу, абы телэжьы-, аратэкъым ягу илъыр. Цӏыхухэр дгъэдыхьэшхынси тӏэкӏу, нетӏэ жыхуэпӏам хуэдэуэ ахъшэ тӏэкӏу къэтхьынс жаӏэу аратэкъым я ӏуэхур зяужь итар. Цӏыхур зрагъэзэхуэнра, цӏыхум хэлъ нетӏэ жиӏай уэрэд итхам зым деж щыжеӏэри, дыгъуэныр, сэ сщӏэрэ цӏыхухэр гъэпщылӏыныр, ягъэлажьэ мэкъумэшыщӏэхэм зэрахущытахэр, зэрагъэпудхэр, сытхэр уэрэдым къыхалъхьэурэ, цӏыхухэм ящӏэ къуаншагъэхэр утыкум къралъхьэу, ар зэрагъэзэхуэным яужь итауэ арат нэхъыбэу зытеухуахэр. Ауэ уэрэд жытӏэнщи, цӏыхухэр дгъэдыхьэшхынщ, я ӏуэху дгъэгуфӏэнхэщ, жаӏэу апхуэдизтэкъым ягу илъыр. Ныщхьэбэ цӏыкӏухэм пщысэ дакъыхуеджэныр къытщыгъупщащ. Ягъэгъу. Мэджыкъуэ Нэхир итхыуэ сэ зэздзэкӏа пщысэ тхылъым ебгъуанэ чэзур зиӏэ пщысэ ныщхьэбэ сыкъызэджэныр Бажэмрэ кърумрэ. Ипэӏуэм бажэмрэ кърумрэ ныбжьэгъу зэхуэхъуахэт. Бажэм зы махуэ гуэрым кърур иригъэблэгъащ. Къруми гуфӏэжу сынеблэгъэнщ, жиӏащ. Бажэхэр я бзаджагъэмкӏэ цӏэрыӏуэхэӏэ, мы бажэри губзыгъэ бзаджэжьт. Бажэм ипщэфӏауэ кърум къыхутригъэувэну шхыныгъуэхэм щыщ куэд иремышхыф, жери зы ӏэмал къыхуигупсысащ. Итӏанэ шхыныр тепщэч упӏэщӏам ирилъхьэри, ӏэнэм къытригъэуващ. Куэд темыщӏэу бжэм зыгуэр къытеуӏуащ, къэкӏуар кърурат. Бзаджагъэ зыхэлъ пыгуфӏыкӏыгъэкӏэ: Къеблагъэ, зиусхьэн, сэри уэ сыножьэт, жиӏащ. Зэгъусэу ӏэнэм пэрытӏысхьахэщ, кърури и уӏуалӏэ псыгъуэ кӏыхьымкӏэ шхыным ӏэбащ, ауэ тепщэч упӏэщӏам илъ шхыныр и пэ псыгъуэмкӏэ къыхуэщтакъым. Сыт имыщӏами, ерыскъы жьэдэлъхьэгъуэ мыхъуами, хуэщтэу ишхыфакъым. Бажэми тепщэчым илъу хъуар и ныбэм иригъэлъэтэхащ. А жэщым кърур ныбэнэщӏу къэнащ, бажэм кърищӏари и жагъуэ хъуащ, ауэ зишыӏэри зыри жиӏакъым. И ныбжьэгъум фӏэхъус ирихыжри и унэм къыщыкӏуэжым и ныбэм накъырэ щепщэхэт. Ауэрэ махуэ заул дэкӏащ, кърум бажэм кърищӏар щыгъупщакъым, абы ищӏа къуаншагъэр къыгуригъэӏуэжыну хуеящ. Занщӏэу зы шыуан из шхын иупщэфӏри, бажэр къригъэблэгъащ. Бажэми зыкърихщ, зигъэдахэри и ныбжьэгъум и деж къакӏуэри и бжэм къытеуӏуащ. Къеблагъэ, си ныбжьэгъу лъапӏэ, жиӏащ кърум. Пщӏащэрэт, укъысхуеблагъэри сызэрыбгъэгуфӏар сыт хуэдизми. Бажэм мыхэр щызэхихым нэхъри зыдришеящ, тӏэкӏу щӏэри ӏэнэм пэрытӏысхьахэщ. Бажэр темыпыӏэжу ӏэнэ гущӏыӏур къызэхиплъыхьащ, ауэ зыщӏэхъуэпс шхын ӏэфӏыгъуэхэр трилъэгъуакъым. Куэд дэмыкӏыу къру гъэгъалъэм ещхьу гъэщӏэгъуэну зы кумбыгъуэ къыщӏихьащ. Иӏыгъ кхъуэщын пщэ кӏыхьыр ӏэнэм къытригъэувэри: Иӏэт, хэӏэбэт, бажэ, си къуэшыжь, жиӏащ. Мис уэ щхьэкӏэ згъэхьэзыра ерыскъы ӏэфӏыр. Бажэр гъагъэ зэралъхьэм ещхь кхъуэщын пщэ кӏыхьым еплъу къэнащ. Къруми и пэ кӏыхьымкӏэ иӏэбэурэ ӏэфӏыпсу ишхыу хуежьащ. Бажэм абдежым къыщыгурыӏуащ ищӏауэ щыта къуаншагъэр. Зым зыӏурилъафэу щышхэм деж адрейм зыри имышхыфу ныбэ нэщӏу къызэрынэр сыту ӏейт. Иджы кърумрэ бажэмрэ зыр зым иригъэблагъэмэ, ерыскъыхэр зэрышхыкӏыфын хьэкъущыкъухэм иралъхьэри ӏэнэм къытрагъэувэ. Ныбжьэгъу пэжыр езым ипэ и ныбжьэгъур изыгъэщращ, щӏыжаӏари арагъэнкъэ. Иджы си ныбжьэгъу дыщэхэ, къыткӏэлъыплъ ди ныбжьэгъу дыщэхэ, сэри ди темэм сыкъэкӏуэжынси, ди пшысэ нэужьым, джэгуакӏуэ, усакӏуэу Выкхъэ Шуӏиб и гугъу сщӏынщ. Выкхъэ Шуӏиб 1123-рэ 1170-мрэ я зэхуакум псэуащ. Зи псалъэ къарууфӏэхэмкӏэ щӏыхь зыпылъ къалэн и лъэпкъэгъухэм хуэзыщӏахэм ящыщ зыщ шэрджэс джэгуакӏуэ Выкхъэ Шуӏиб. Ар къыщалъхуар 1123-ра, нетӏэ зэрыжысӏау, къызыхэкӏар Ботэщей къуажэм щыпсэуа уэркъ унагъуэщ. Тхьэм и фӏыщӏэкӏэ ныщхьэбэ зи гугъу тщӏахэр уэркъ унагъуэ къыхэкӏауэ добж. Мэкъумэшыщӏэ унагъуэ къыхэкӏакъым. Зэратхыжымкӏэ, ар лӏы къудану, бжьыфӏэу, хыхьэхэкӏ зиӏэу, фащэ къабзэ зэрихьэу, ӏуэрыӏуэдзу, ӏэкӏуэлъакӏуэу, уэрэд усынкӏи, усэ зэхэлъхьэнкӏи ӏэзэу, губзыгъэу щытащ. Пщылӏыпӏэр траха нэужь, мылъку щӏагъуэ зыбгъэдэмылъыжу къэна унагъуэр мэкъумэш лэжьыгъэм пэрыувэн хуей мэхъу, ауэ джэгуакӏуэм пасэм зэса щэкӏуэныр, зэхуэс-зэӏущӏэхэм хэтыныр къыхуэгъанэркъым. Абы и цӏэр лъэпкъым и гум къина щхьэкӏэ, абы зэхилъхьа уэрэд, гушыӏэ, ӏуэрыӏуэдзу къызытенахэр мащӏэ дыдэщ. Выкхъэ Шуӏиб и гушыӏэхэм нэхъыбэу зи гугъу щищӏар гъащӏэм махуэ къэс къыщыхъу ӏуэху жьгъей къызэрыгуэкӏхэрщ, гъэсэныгъэ, ауан, гушыӏэ зыщӏэлъхэрщ. Зэгуэрым мэзыбгъум ӏуту здрикӏуэм выкхъэр хуозэ, пхъэ хэзыхыу абы хэт щӏалэм. Махуэ псом ар зэрымышхар къыщищӏэм, абы пэгъунэгъуу зы уэтэр щыт Ешрокъуэм джэгуакӏуэм мыпхуэдэ псалъэхэмкӏэ зыхуегъазэ. Уэ Ешрокъуэ, Ешрокъуэ, Ешрокъуэ Шумахуэ, зи махуэ жэщ мыхъу, дыгъэмыхъуэ уэтэр, уэтэрыпӏэ мэзыжь, уи пхъэр щӏыбырыхщ, уи псыр дэхьеигъуэщ, лъабэдийуэрэ фыкъожьэ, жьынду хуэдэ фызоплъэ, флъагъуӏамэ зывогъэпщкӏу, къакӏуэ-накӏуэм фыщощтэ, фызгъащтэри зы щӏалэщ. Абдежым ар щыту лажьэу фэ мыбдежым фешхэ фефэу фыщысу а щӏалэри ныбэнэщӏу дауэрэ щывгъэса жиӏэуэ дахэу ягурегъаӏуэ, Ешрокъуэм гурегъаӏуэ. Джэгуакӏуэм Шумахуэ зэригъэкъуэншар абы адыгэ хабзэр зэрызэримыхьарщ, зэрызэримыхьаращ, гущӏэгъу цӏыхум зэрыхуимыщӏырщ, нэпсеягъэм и гур зэриубыдарщ. Адыгэ ӏуэрыӏуатэм епщыкӏубгъуанэ лӏэщӏыгъуэм къыхохьэ ӏэщхэм, хьэкӏэкхъуэкӏэхэм, жыгхэм теухуа уэрэд гъэщӏэгъуэнхэр. Абы и мыхьэнэр къызыгурыӏуа выкхъэри а лъэхъэнэм и къару щоплъыж, уэрэд гъэщӏэгъуэнитӏ абы зэхелъхьэ. Пащӏэрывэ япэ уэрэдыр зытеухуар кхъуэпӏащэмрэ кхъуэныжьымрэ я кӏуэдыкӏэрщ. Кхъуэр къигъэсэбэпурэ фабл жыхуаӏэм хуэдэу зэхелъхьэр. И шырхэр и гъусэу кхъуэпӏащэр зыхуэза кхъуэ анэжьыр и ныбэ изу зэрыунагъуэу игъэшхэну зыгуэр къэхъужыкъуэ хъуми къригъэлыну къегъэгугъэри, Вакъуэдыгъу къуажэм я ху бэгъуам ахэр хешэ, мащэ къызэрыхуатӏар ищӏэ пэтми. Иджырей ди утыхуакӏуэхэм ещхьщ мы зи гугъу ищӏ кхъуэр. Мащэм ихуа кхъуэ быныр абы къыхуегъэлыркъым. И щхьэр хихыну яужь ихьа щхьэкӏэ, къыкӏэлъыпхъурахэщ, езыри яӏэщӏокӏуадэ. Бэлыхь ахэр зыхэхуар, абыхэм я кӏуэдыкӏэр джэгуакӏуэм фӏэщ щищӏу, гъэщӏэгъуэн пщыхъуу, ӏэзагъ хэлъу и уэрэдым къыщегъэлъагъуэ. Уи пащӏэрывэу щэджащэ, дунейм щымыпсэху си лъакъуэ, зэныкъуэкъу дэзыдзых зи пащӏэ, шыблатхьэ гуэзыгъэз зи дзэпкъ, нэху мыгъуэ къатещхъащ, я хьэжыжь я къуатэт и шыгъуэжь зэщикъузэщ, и домбэз хузэӏэкӏщ, хей жери къригъэжьащ, шыблэ уэкӏуэу къажьэхэхуащ, мащэ мыгъуэм зэкӏэлъихуэщ, кхъуэ лоуэ, лоуэ жыхуиӏэр шыр, кӏэлъихуэм я тхыныху уафэгум щофарзэ, я тхыбзи къуалэ вынд егъатхъэ. Унэ хужьым и блын джабэ кӏыритхъущ, и тхъууалъэ хьэбэсабэу икъутэщ. Пхъэкӏуэтапӏэм нэуэжь цӏыкӏур къыхидзэщ, я нысащӏэ щхьэпыщӏэ пигъэжьщ, Созэрыкъуейр зэгуэуду мэзым яфӏокӏуэж, жери усэмкӏэ къегъэнэху. ӏуэху къызэрыгуэкӏщ Кӏэтӏырэ уэрэд гъэщӏэгъуэныр зытеухуар адрей уэрэдыр. Абы зи гугъу щищӏар джэгуакӏуэм фӏыуэ илъагъу, зи къалэныр нэсу зыгъэзащӏэ къуажэ псом яцӏыху Кӏэтӏырэ хьэ цӏыкӏум и кӏуэдыкӏэрщ. Бажэм и теплъэ зиӏэ а бжэӏупэхьэм лӏыгъэ хэлъу, сакъыу джэгуакӏуэм и унэр ихъумэрт. Уэ уи щэнкӏэ хьэджафэфӏым ухуэдэщ, уэ умыщӏэу зы дыгъужьи къимыхьэт, жи. Жиӏэу джэгуакӏуэм хузэхилъхьа сатырхэм къагъэлъагъуэ Кӏэтӏырэ и хьэл-щэныр, хьэл къарум и инагъыр, зэфӏэкӏышхуэхэр зэрыбгъэдэлъыр а хьэ ӏущым мызэрэ мытӏэрэу къигъэлъэгъуащ, псэзэпылъхьэпӏэм ар ӏэджэрэ ихуащ. Ауэ а псоми ар къелащ, арауи къыщӏэкӏынущ и щакӏуэхьэм нэхърэ джэгуакӏуэмэ нэхъыфӏу щӏилъагъури. Выкхъэ Шуӏэиб и ӏэдакъэщӏэкӏхэм я къалэн нэхъыщхьэу щытар цӏыхухэм я нэгу зэрагъэужьынырщ, гъащӏэм къыщыхъу ӏуэху къызэрыгуэкӏхэр ауан, щӏэнэкӏалъэ, дыхьэшхэн щӏынырщ. Абы и къэгъэщӏыныгъэм, и тхыгъэмкӏэ къигъэщӏыныгъэм щыхьэт тохъуэ гъащӏэм нэгъуэщӏ бгъэдыхьэкӏэ хузиӏэ джэгуакӏуэхэр а илъэсхэм адыгэ ӏуэрыӏуатэм къыхыхьэу зэрыхуежьар. Аращи, мы сыкъызэджам уеплъмэ, дауэрэ къэплъытэрэ Выкхъэ Шуӏэиб? Нетӏэ, Абазэ Къамбот и гугъу зэрысщӏам нэхъ щхьэщыкӏыуэ, цӏыхум нэхърэ нэхъыбэуэ адрей псэущхьэхэм ахэр къигъэсэбэпурэ абы уэрэд триухуэуэ зыхуейхэр цӏыхум яжриӏэнухэр ахэмкӏэ абы яжриӏэ хуэдэурэ ахэм тепсэлъыхь хуэдэурэ цӏыхум зэрагуригъэӏуэным яужь иту ахуэдэу аращ мыбы сэ къыхэсхуар. Адрейм емыщхьуэ нэхъ щхьэщыкӏыу ахуэдэу къыхэсхуар аращ сэ нэхъыбэуэ. Иджы зы утыхуакӏуэу утыкум гупым гупыр зыгъэгупыр гуп и уасэщ, жери адыгэм псалъэжь иӏащ, ауэ пашэуэ утыкум ихьар лей щызрихьам дей езыми а лейм зыхихыфкъым, а лейр езыми къылъос, ар нахуэу къегъэлъагъуэ. Нтӏанэ цӏыхум лӏыгъэ хэлъмэ, цӏыхум гу кӏуэцӏылъмэ, ар дауикӏ мыкӏуэду къызэригъэлъэгъуэнуми и гугъу къещӏыр. Джэгуакӏуэхэм теухуа мы зыр жызмыӏэу хъунукъымэ. Урысейм хэкур гъэру щиубыдам, зы жэщым и кӏуэцӏым щэрэ щэныкъуэрэ джэгуакӏуэм зы гъэмрэ иукӏа, думпу иукӏащ. Псори лӏауэ нэху къригъэкӏащ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, зы лъэпкъым езым и гущхьэ зытелъыр, езым и щэнгъуазэм, и хабзэм, и тхыдэм, и блэкӏам, и нобэм, и къэкӏуэным а лъэмыжыуэ хъу джэгуакӏуэхэр ямыӏыж щыхъум, лъэпкъым и щхьэри фӏэхуам хуэдэу, а гъэрыпӏэ зэрихуам къыхуахьыну фӏеягъэр, системэу къыхуагъэувыну фӏеягъэр дауикӏ зыщӏимышэну ӏэмал имыӏэм ирагъэувэлӏэнти хуейти, джэгуакӏуэхэр занщӏэу зыри мыпсэууэ нэху кърагъэкӏащ. Куэд ягъэкӏуэдащ джэгуакӏуэм и закъуэкъым, ауэ джэгуакӏуэр пэж дыдэу иджыпсту щӏэныгъэ къэхутэныгъэ институт жыхуаӏэм хуэдэт лъэпкъым теухуауэ, сыт и лъэныкъуэкӏэй, макъамэкӏэй, тхыдэмкӏэй, сэ сщӏэрэ цӏыху зыхущытыныгъэмкӏэй, щӏэблэр гъэсэнымкӏэй, щӏэблэр егъэджэнымкӏэй, ахэр ущиинымкӏэй, анэ-адэр щӏэблэр анэ-адэ хъумэ, сыт хуэдэу я щӏэблэр езым я быныр ягъэсэнуми, абым нэсыхункӏэ хуагъасэу джэгуакӏуэр апхуэдизу щӏыпӏэшхуэ иубыд. Урысым адыгэр гъэру къищта иужьым, адыгэм сыт яӏэми, япэ дыдэ жиӏащ, еплъри, адыгэр зытесӏыгъэнур сыт, джэгуакӏуэраси, джэгуакӏуэхэр ӏусхынси, сызыхуейм хуэдэу сэ си системэр, сэ си лъахъэр тыншу ятеслъхьэнщ, жери апхуэдэу ар къарищӏащ. Абы щэрэ щэныкъуэрэ цӏыху зы жэщым лӏауэ нэху къекӏыныр ар ӏей дыдэу гууз, пщӏэрэ. Джэгуакӏуэм и фӏыщӏэр, джэгуакӏуэр нобэ джэгуакӏуэм и пӏэ идгъувэн, ди хабзэри, ди бзыпхъэри, ди щӏэблэр зыгъэсэни, гупсысэр зрихьэфу блэкӏар, тхыдэр нобэм къихьууэ нобэрей зэманым ар утыку кърилъхьэфу, къэкӏуэнуми щӏэблэр хущӏипӏыкӏыу моуэ хуигъэсэнуэ джэгуакӏуэ пэж дыхуейм иджы. Тхьэм апхуэдэри къыдит, сыт жысӏэн. Псалъэр уейс, Тамэр. Пщыхьэщхьэ уэ зыхуэпӏам хуэдэу дахащэу и кӏэ нэбгъэсащ, сэ куэд къыпыздзэнкъым, Тхьэм жиӏэ жысӏэнси апхуэдиз жыпӏа хъарзынэу ухъуэхъуащ. Абы куэд къыпысщӏэнукъым. Фи пщыхьэщхьэ фӏы ухъу. Тхьэразэ пхухъу. Ныджы си лъэпкъэгъу дыщэхэ, къыткӏэлъыплъ ди ныбжьэгъуфӏхэ. Дэ мы темэ къатщтэхэр фэдгъэцӏыхуну яужь дызэрытхэр адыгэ литературэм нобэ мис Хьэкӏуашэ Андрей хуэдэу щӏэныгъэлӏхэм зратхыжыфа къудей. Нало Заур хуэдиз нэхъ убгъуауэ джэгуакӏуэр къритхэкӏакъым, ауэ езым и гупсысэмкӏэ Хьэкӏуашэ Андрей Тхьэм ахърэт нэху кърит зэритхамкӏэ дэри дигу къэкӏ, абы теухуауэ ди гум илъ ар утыку къитлъхьащ. Ди Тхьэ лъапӏэм къыкӏэлъыкӏуэну бэрэжьей пщыхьым епщӏэнэрей ӏыхьэм узыншагъэрэ гуфӏэгъуэкӏэ дызыхунигъэс фи жэщ фӏы ухъу. Пщыхьэщхьэ фӏы ухъу.